Assalamualaikum, halo teman-teman. Jumpa lagi sama si Kincling Truk Kuning yang siap mengajak kita untuk mencari mainan. Tetapi tetap selalu diingatkan kembali untuk selalu like, comment, subscribe, dan klik loncengnya agar selalu update perjalanannya si Truk Kuning. Nah, Truk Kuning sudah mulai melaju mencari mainan. Berhenti? Oh, ternyata di depan sudah ada mainan yang banyak sekali teman-teman. Langsung atret posisi PW teman-teman agar enak masukin ke bak Truk Kuning. Nah, langsung saja yuk teman-teman, angkut yang pertama. Ini adalah truk ekspedisi atau truk kota. Wah, sangar teman-teman, mantul. Selanjutnya kita angkut truk tambang atau truk batu. Ini edisi bis atau pas. Bis lani telolet. Kita sudah sampai. Pesawat terbang. Wow, mantap. Mobilnya Pak Polisi. Wow, wiu. Mobil mewah Lamborghini, mantap. Kepala truk tanpa muatan langsung masuk di bak truk kuning. Salah satu kendaraan konstruksi, ini dia ekskavator. Mobil balap versi terbaru, mantul. Mobil sporty Pajero Sport. Wow. Mobil pemadam kebakaran. Kendaraan konstruksi lagi, ini dia bulldozer. Mobil militer atau mobil rudal ikut menyusul teman-temannya di truk kuning. Mobil polisi lagi. Fire truck atau mobil pemadam kebakaran. Truk PLN, ada tangga di atasnya.
dasar dorong. Wow. Forklift, ini dia kendaraan pengangkat beban berat terbaru. Selanjutnya yang muncul teman-temannya di atas truk adalah mixer truck atau truk molen. Mobil balap trendy, bagus banget, keren. Kereta api uap berbahan bakar batu bara, antik sekali teman-teman. Bis merah Sigani telolet-telolet. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Mobil Jeep terbaru, wow, keren banget. Mobil balap kekinian. Selain mobil balap, ada juga truk balap. Dan yang terakhir adalah mobil monster, mobil Jeep off-road. Sudah terangkut semuanya teman-teman, bahkan penuh ya, tidak muat truk kuningnya. Terima kasih sudah mengikuti perjalanannya si truk kuning. Selalu like, comment, subscribe teman-teman ya. Terima kasih.